Juli. 17 Juli 2020. Ada orang lagi jalan-jalan ke kota keramat. Di kota keramat banyak orang pada berjualan es. Nih hari, ini kan nih hari Jumat. Ngapain ya semuanya? Moga-moga urusan semuanya pada beres. Hai, dadah. Coba itu. Ya, namanya orang kan hidup pasti banyak urusan. Urusan namanya ngerjain pekerjaan, urusan utang piutang, bagaimana caranya ngebayar. Lu begitu. Jangan romanya sama utang orang dibayar-bayar. Udah kayak main perang-perangan tarsok, tarsok, tarsok. Ntar ditembak-tembak, jadinya ntar keplosok. Bukan main, dah, bukan main. Gelombang laut bahaya, gelombang Benz Radio yang bikin bahagia barengan cablak wadidau sampai jam 4 sore. Hehe, dah. Hari ini gembira banget. Di Jakarta ada yang namanya Monas. Monas terbuat dari namanya perunggu dan emas. Wih, hari ini cuaca rada-rada panas. Kalau kita goyang biar panas-panas, jangan pada lemas. Hehe. Kan main, bukan main dah. Ah. Lagi live streaming dulu ah di channel YouTube-nya Cablak Padidau. Hehe, dadah. Kita mau bacain WhatsApp-nya Benz Radio yang mau nanya-nanya masalah keluhan rumah tangga, masalah pekerjaan, atau masalah keuangan, boleh nanya di sini di Profesor Dokter Andes Cablak Macan Kumbang Adiwiguna Republik Indonesia. Coba itu. Jadi boleh dah yang mau nanya-nanya ya, ya kali be, gue bisa jawab. Kalau orang bisa jawab berarti lu puas. Ini ada encang kita, ini apa di kabar? Encang kita lagi pantengin Benz Radio. Assalamualaikum buat Bang Cablak, selamat bertugas dari Ane Cang Sai. Ame keluarga mengucapkan punanas, apa nih? Punangka keras tangkalnya, buah menor dimakan kiwi. Turut berduka atas meninggalnya komedian senior seniman Betawi. Wah, iya tuh Empo Omas ya. Semoga Empo Omas diterima amal ibadahnya ya. Lihat kemilau emas di dalam peti cahaya mantul indah memukau. Selamat jalan buat Empo Omas Wati, semoga husul khotimah ya buat beliau. Mantap, terima kasih. Coba itu. Ini ada Bang Saih alias Bang Sami Moto nih ya, keluarga besar FBR si Ayub yang lagi pada pantengin Benz Radio. Nguyup kopi bari berdiri, kopi tumpah diomelin bini, hidup sepi seperti sendiri, ngapa jadi begini? Hai. Ya tahu Cang Saih, kita juga bingung ya, mau pulang-pulang kemana? Bini kagak, anak kagak, nggak puntung nggak bendok, bajang-bajang di pepara, nggak uncung nggak jodoh, kita panjang-panjang saudara nggak balik nggak betah balik lagi ah. Wow. Kan main dah, bukan main dah. Ade sampai lagi, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ah, ke Tanah Abang beli panek, beli topi gambarnya wah, kue lobak. Kalau abang nonek ke DTC jangan lupa ngopi di kedainya abang Cablak Wadidaw. Iya lagi jagain warung nasi Empo Saim buat abang Cablak, makasih nih ya. Makasih nih buat Bang Awil di Kupu Depok. Mampir Bang Awil, kita tungguin ntar malam ya. Kita datang ke sono dah. Kita ngopi-ngopi gitu dah. Assalamualaikum, apa di kabar Bang Cablak Macan Kumbang? Pondok Ranji pengen mantun Bang, beli seblak di kota Ciamis. Ciamis lewat kota Cirebon. Emang Bang Cablak manis, tapi mengapa orangnya suka kasbon? Hai, gue sih bukan kasbon, barangan aja. Dari Ciamis ada ikan udang rebon, udang rebonnya dicampur ame sayuran bayam. Gue sih bukannya sering kasbon, tapi sering merada-rada minjem. Hai. Makasih buat Panji, Gayatri, Mika, dan Ibu. Buat Bang Cablak, makasih. Kita mau buka telepon juga nih di 275-9190 ya. Ada Acoy Pebi, assalamualaikum Cing. Waalaikumsalam. Ada siapa lagi nih? Ada Pak Ne Irfan, assalamualaikum. Aris Pak Ne Irfan nih Bang, di Tamun Bekasi. Mau tanya kapan nih Bang hari apa nih? Apa nanya apaan ini si Pak nih? Apa nih Bang ya? Kenapa ya Bang hari ini mataharinya penter bener? Ah, kenapa hari ini penter banget? Karena gua tahu loh si Aris gua tahu banget loh. Kenapa ini hari ini penter Irfan? Karena hari ini lo orang gablek duit. Ada Bang Joni, Bang, itu mulut romanya dimasukin ketan tujuh tanding. Buset, ah, ketan tujuh tanding, emang daging tandingan. Hai, wadidaw eh. Ada Wery Channel 2201, salam dari driver online. Semangat cari ordernya buat Zuhdi. Harry Mopi gas terus dah ya. Makasih Bang Cablak Macan Kumbang. Terus ada Rape lagi, ada siapa lagi? Ada siapa lagi? Ada siapa lagi? Mau mantun kita. Nih dia nih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bang Cablak, mohon info kalau mau ikut acara halal bihalal BRFC ame ke siapa? Datang aja ke Benz Radio, nanya sama Bang Haji sih. Hehehe, gitu. Terus ada siapa lagi? Ada siapa nih? Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Nonek cangcingnya Babe halal bihalal Benz Radio Fans Club. Acara diadain hari Minggu nih 26 Juli 2020. Ada MC-nya bintang tamu Cablak Macan Kumbang. Wadidaw. Hah, kata Bang Hasan Tompel begitu deh. Begitu Bang Hasan Tompel di Parakan Benda Pamulang Tangsel ya. Dari Kemang terus ke taman ada pisang di pohon selasi. Kalau emang empo berteman, tolong pasang empo wajahnya yang asli. Karena ini ya acaranya halal bihalal BRFC nih, nanti ada Cablak juga ya, sponsornya udah ada ya. Ada Fatah lucu di channel Didik Super, salam buat anak-anak Super Laundry di Fatmawati, buat Bang Cablak, makasih. Assalamualaikum. Belum ada telepon. Biasanya begitu. Kalau orang-orang gitu ya. Ada Bang Murtadin tadi juga. Assalamualaikum Bang, jalan mundur nabrak tukang jamu. Nggak bisa tidur gara-gara inget wajah kamu. Hai, ya ilah wajahnya pada bopeng pakai diingetin wae. Halo, dan kami keluarga besar Benz Radio juga turut bela sungkawa nih atas kepergiannya pelawak senior Po Omaswati. Semoga amal ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ada Bang Sado Repis di Buaran Garut Serpong, mantunya Bang begini Bang, burungnya jalak suaranya menggelegar terdengarnya dari atas menara. Ada Bang Cablak giginya tonggar, semoga sehat, tepatan giginya rada-rada rata. Gigi gue disuruh rata, gigi gue bukannya rata kalau gini ya, rada rungsep. Kita buka telepon lah di 27599 atau 90 ya. Jangan lupa komen, like, dan share ya. Wadidaw. Wadidaw dah, wadidaw. Ayo kita mau buka telepon di 27599 190. Assalamualaikum, waalaikumsalam Bang Cablak Macan Kumbang. Aneh Andika di Cidokom Gunung Sindur pengen mantun Bang. Celana dobrak nyebur ke kali, kalinya ada di kota Perigi. Bang Cablak saya kira lagi makan uli, kagak taunya itu gigi. Pantasnya kalau gua kayak makan uli, gigi gua lengket amat ya. Coba itu. Selamat tugas buat Bang Cablak, semoga nge-MC-nya banyak job. Amin, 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 amin. Hah, saya nanya sama abang aja bikin pantun. Siapa sih ini bocah ya? Rada-rada kurang, ini gua kurang diskriminasi ini dah. Nah, ini nih. Ada siapa lagi? Apa kabar buat Bang Cablak, Bang Komet beringsang banget ini cuaca rumahnya ya? Hah, baik-baik, karena tengah ceretuk absen aja nih ya. Kita mau buka telepon, silakan. Yang mau ikutan di acara Betawi ceplas-ceplos atau pantun ceplos-ceplos barengan Cablak Macan Kumbang yang paling ganteng, yang jelek, yang lain jelek semua. Jadi kalau di mana-mana ada orang ngaku ganteng, bohong, cuman gue doang yang ganteng. Kalau lu nggak percaya, lu liatin tegesin muka gua tuh ya. Hehehe. Coba itu. Lu coba itu kan main, bukan main dah. Halo? Nah, orang ada. Padahal tadi nyala itu dia. Biasanya tuh kalau jam segini memang kagak ada yang telepon. Satu memang pulsa orang gablek, ya kedua memang biasanya teleponnya ke WhatsApp. Ya kan ini mah bukan telepon buat, bukan WhatsApp ini mah. Iya, pulsa ada langka. Ya, boro-boro kata buat beli pulsa cablak, buat ngopi ge bingung, buat jajan bocah sekolah. Coba itu. Assalamualaikum Bang Cablak, selamat siang. Ayah Pacul sama Bang Dul pangkas rambut Jahira. Pangkas rambut Jahira. Kampung Duren baru Poncol depan material Yanto. Pantunnya bang lagi makan duren di sini ya, makan duren di sini ya. Apaan sih ini? Maksudnya apa sih pantun ini? Ya, iya, gue pakai ada anu-anuan segala dah. Lagi makan duren di sini, sendal bakyak dipakai si Sierra. Kebanyakan yang nyukur di sini denger Bang Cablak hati jadi gumbira. Wadidaw, alhamdulillah, amin ya. Salam buat Adang Lemari Nanggerang di Kiyu di Gepeng Iwan Sukan buat Bang Cablak. Makasih, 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 makasih ya. Kan main ya. Ya, ini buat nomor WhatsApp, bukannya buat nomor telepon radio. Ke WhatsApp teleponnya ke 275 99 atau 90. Telepon-telepon kemarin kagak diantak banget ah, ini dah. Kan main dah. Kita mau ketemu siapa lagi, Bang Cablak Macan Kumbang? Gue bilang ini buat nomor WhatsApp, bukannya buat telepon. Telepon on air bukan yang ini. Nggak ngerti banget tuh dibilang ini ya. Lagi ini pakai ada suara-suara begini, jadi gua terganggu ini kan kapasitas gue jadi ini kurang dantanya, jadi ada suaranya nih. Gue ceritain di mana nih? Ah, kira-kira nongtotnya, nongtot suaranya nih, nongtot suaranya di mana nih? Biar nanti orang ada suaranya. Mana sih bacanya? Ah, suara nih bunyi dan getar. Wah, kemari, kemari, buah begini. Jadi orang ada suaranya. Tuh, dari begini, tutup begini semua itu. Nah, sekarang semua terkoordinasi ya. Kita mau ketemu sama Pandin Lee. Assalamualaikum, Bang Cablak, sehat selalu. Sehat buat abang ya. Abang juga pada sehat, keluarga pada sehat semuanya deh ya. Ada telepon lagi apa ini ya? Ah, kita mau ketemu nih, siapa nih? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pantun ceplok-ceplok siang, Bang Cablak. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Dari pendengar setia Ernest Rahayu di Temanggung. Ya, mudah-mudahan sehat walafiat. Kan main pantun takut salah soalnya punya punya pantun cinta, boleh nggak? Boleh dong, mau pantun cinta, pantun apa juga boleh dong. Rumah atapnya tinggi, terbuat dari bambu, banyak anak lelaki, cuma kau yang aku rindu. Maksud lo? Kan nah, kan main, kan main. Jangan telepon ya, jangan telepon kemari. Kan main dah. Kita mau. Assalamualaikum. Ora ada, ora ada. Ya udah, langsung aja dah, kita mau bacain lagi pantun yang udah banyak banget ini. Akan main. Nah, ada Bang Doni. Assalamualaikum, Bang Cablak. Ane Mukidi AA UU Mukidi AA UU AA UU E E dah. Hei, dah. Mau ikutan mantun, Bang. Bengkuang naro di peti, itu peti banyak lana labanya. Au banyak laba-labanya. Abang setiap menanti tapi ngeri sama buah-buahnya. Buah-buahnya lu geplak we buah-buahnya. Panas panas harudang, ini Pandin Lee. Wih, jangan lupa komen, like, dan share. Hahaha, bisa kan gua? Bisa dong gua ngomong itu. Assalamualaikum, saya ya, dong bacain dari Jaka Cibadung. Ini baru gua bacain, Jaka. Ya, tenang aja lu mah, gua bacain. 7 kali gua baca, yang penting lu bayar kemarin. Pantun ceplas-ceplos Bang Cablak ya, siang Bang Cablak, apa kabar ngomong-ngomong? Gimana kabar, sehat deh? Den Jaka di Cibadung nih, Bang, mau numpang eksis mantun dulu, Bang. Naik kereta goyang-goyang, jajan somai belinya setengah. Ya, oke, apa nih? Ke tangan. Kalau udah cinta dan sayang, hujan badai nggak jadi rintangan. Wadidaw. Karena buat para pemuda 01 biar lebih kompak dan semangat lagi main bola ya, lagunya Bang yang rada ada film buat Bang Cablak, makasih aja, makasih. Ada titip salam buat tim P2TL sejabodetabek ya. Semangat buat cari apa nih KWH-nya ya dari C105 Pondok Kopi. Mantap, orang Pondok Kopi lagi pantengin Benz Radio ya. Kita mau lu bukan telepon, orang telepon apa ini ya? Orang pada punya pulsa ini. Jadi orang pada telepon. Kalau dia pada punya pulsa mungkin pada telepon kali. Ya cuma emang duitnya pada gablek. Jadi bagaimana saya mau beli pulsa? Ya, jadi begitu aja. Iya, biar rada-rada koluk gitu. Yang di jalanan juga selamat jalan. Yang di jalan nih, pada driver-driver online juga mudah-mudahan semuanya pada banyak job berkah. Amin. Banyak job berkah, amin. Bapak, ya udah kalau begitulah. Aryan, apa ini kabar nih buat Aryan Ramdan. Assalamualaikum, Bang Cablak. Wadidaw, wadidaw. Makan seblak dicampur sekuteng, masaknya di atas api. Kalau Bang Cablak emang ganteng, main-main dong sama bocah Curug TV. Cah, boleh aja main di Curug Bocah TV. Baliknya ongkosin ya. Gua sama bocah Curug TV ongkosin. Ada siapa nih? Ada Misan Batong, Met siang, Bang Cablak. Salam kenal dari Bang Batong di Cikaret, Cibinong, deket Pemda, berarti rumah sakit RSUD. Ada Bang Arpian Jangkung, Assalamualaikum, Cing Cablak, salam dari Bang Jangkung dari Rawamangun. Di Rawamangun orang Jakarta Timur. Yang belum pada bangun, mendingan lu guyur. Ada emang begitu dah, biar rada-rada kolu namanya, biar rada-rada kolu, biar rada-rada dangka. Kalau udah kolu sama dangka kan mantap. Ada Suci Oktaviani titip salam buat Bang Ucup rada godak aki, oh, apa deh? Bang Ucup apa kabar ya? Bang Ucup rada goda kaki, jangan selonjoran mulu begitu ya. Titip salam buat Bang Ucup si Raja Goda kaki, jangan selonjoran mulu katanya, ntar kesemutan. Iya, kalau kaki udah mulai kesemutan emang rada-rada ribet dah ya, gremet mulu kayak kita mau belum gajian ditagih sama utangnya sana sini, jadi bawaan kita mau emosi be. Ada, bagaimana ini bah ya. Yang lagi nonton channel YouTube Cablak Wadidaw jangan lupa komen, like, dan subscribe ya, loncengnya ditabok. Hai, dadah. Ada siapa lagi kita mau ketemu nih? Cablak Macan Kumbang Wadidaw. Yang mau ikutan di acara Betawi ceplas-ceplos atau pantun ceplas-ceplos nih hari Jumat, rada-rada panas banget tanggal 17 nih ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam Bang Cablak Macan Kumbang. Ade Abang Rano apa kabar? Rano Gang Kramat Rengas. Weh, mantun Bang. Ada lengkio, ada kecapi, kionya ada lobak. Ah, ini pantunnya model lama. Kalau nggak paling ujung-ujungnya ngopi dengan DBS Radio sama Cablak begitu ya. Minta lagunya Bang, buat teman-teman, salam buat anggota FBR 0233 Gonggo Item Koril Tangsel, Ketua Garut ada Bang Olay, ada Bang RW Cemot, Bang Sekjen Apoy, Bang Haji Aming, Bang Korlap Jack, ada Bang Humas Peter, ada Bang Oter Kapos Cempaka Putih, Bang Wanbo Kapos Pisangan Ciputat, Bos Dona Marabunta Finishing Pondok Ranji. Spesial buat Bapak Ustadz Ayat Amecang Mancoy FBR Tangkot Tangerang Selatan, buat Bang Cablak makasih ya buat ya biar pada kumpul ya teman-teman FBR semuanya, Bang Mancoy, Ustadz juga sehat, buat panglimanya juga tuh Bapak Panglima kita Haji Sahrul Gojali, wih mantap. Assalamualaikum, aneh Bang mau ikutan mantu ceplos-ceplos dari Habib Alfiani, pagi-pagi makan pepaya minum sekuteng. Saya percaya Bang Cablak emang paling ganteng. Hai, dah kan main. Salam Betawi Repug, semua dah mantap, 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 keren, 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 keren ya. Apa nih? Sama Bang Haji Pandi Baskara. Assalamualaikum Bang, waktu Bang Haji Pandi Baskara, aku Kamelia, anak Lenteng Agung mau ucapin buka berduka sama jalan buat Woi Maswati. Mang suara gua Arya kayak Pandi Baskara apa ya? Mirip ya, kan mirip berarti tidak sama ya. Iya, muka suara gua kata ya, kayak kata si Anu. Kata Haji Pandi Baskara. Ah, suara gua kayak disonet, terlalu. Assalamualaikum orang Sasak Panjang, apa nih dari Perigi Sasak Panjang, beli kue nih ambilnya tengah itu gigi panjang-panjang, yang jadi bini apa enggak jengah jasa. RT Jidong, apa kabar RT Jidong? Gacor banget RT Jidong nih ya, gigi gua katanya kagak jengah, bini gua ngeliat gigi gua kagak jengah, kagak Bang, cuma jember doang. Ngeliat gigi gua jengah, emangnya gigi gua apaan kali kata jengah kali ya? Gila dah. Ya udah, terima kasih buat semuanya. Kita joget dulu biar rada-rada enakan gitu ya. Hai dadah. Terima kasih yang udah tonton channel YouTube Cablak Wadidaw. Semoga sehat walafiat, tambah barokah dan halo. Jangan lupa komen, like, dan share ya. Mudah-mudahan barokah ya. Kita like. Streaming lagi. Karena kalau di masyarakat hasil boleh. Karena opini apa namanya? Kayak lagi, Pak. Ini hiburan, ngambek.